Yakin kagak bakal lulus? Bukan masalah yakin nggak yakin, Pak. Tapi buat jaga-jaga aja. Maksudnya? Ya buat cadangan. Kalau nanti tiba-tiba nilainya jelek, jadi ada pilihannya. Kamu udah punya pilihan? Belum. Kamu cari yang bagus. Tapi bukan urusan itu. Emangnya ada apa, Kak Cimot? Ini Laras, pompa di cucian motor tuh lagi rusak. Saya mau ngasih laporan ke Pak Sofia ya. Oh. Saja kamu cuy, giliran sama Laras aja sopan. Ada apaan lu? Lu dagang ikan di sini. Ini Mas Pur. Mas Pur, nuwun sewu. Mas Pur buru-buru ndak? Emang kenapa, Mas? Anu, kalau ndak buru-buru tungguin saya ya. Lama nggak? Udah, sebentar kok. Oh, ya udah saya tungguin. Mas Pur mau nungguin saya? Iya, Mas. Kan saya bilang, ya udah saya tungguin. Ya wis, nanti bayarnya sekalian aja ya. Nah, saya masuk dulu ya, Mas Pur. Masuk mana? Ya, masuk pasar. Masa masuk sumur sih? Piye toh? Parkir sik bener jare dalan ning kono. Lu lagi ngapain, Bob? Lagi lihat universitas di internet, Kong. Lah, pan lu udah ujian. Tapi Bobby nggak yakin lulus, Kong. Lah, pan kemarin dulu gua udah tanyain sama lu, Bob. Kalau lu kagak lulus ujian bagaimana? Iya, tapi Bobby masih belum tahu mau kemana. Elah, gua kira lu udah nyiapin cadangannya. Lu lagi ngapain, Bob? Lagi lihat universitas di internet, Kong. Lah, pan lu udah ujian. Tapi Bobby nggak yakin lulus, Kong. Lah, pan kemarin dulu gua udah tanyain sama lu, Bob. Kalau lu kagak lulus ujian bagaimana? Iya, tapi Bobby masih belum tahu mau kemana. Elah, gua kira lu udah nyiapin cadangannya. Pak Sopian. Mot, ada apa? Maaf nih Pak, saya ganggu. Saya tahu kamu mengganggu, tapi ada apa? Ini Pak, saya mau ngasih tahu kalau pompa di cucian motor tuh rusak. Kok bisa? Ya bisa lah, Pak. Kan dinyalain terus mesinnya. Bapak nggak nanya kamu, Bunga. Bapak nanya Cimot. Jawaban saya juga sama kok Pak, sama Bunga bilang. Ya terus bagaimana? Ya saya mau servis aja Pak. Kamu kenapa nggak bawa langsung ke tempat servis, Mot? Ya Bapak kan belum ngasih duit. Oh iya. Mbak ini mau masak apa? Nggak tahu nih Mbak Tini, udah siang begini Butut belum datang. Mbak Surti. Butut belum datang toh? Lah iya Mbak Surti, saya sama Mbak Tini udah dari tadi loh berdiri di sini, belum datang juga. Kemana ya? Mana ya Butut? Udah siang gini kok belum datang, kenapa ya? Iya, Mbak Yuni jadi jualan kolak. Baru nanti sore kok Mbak Surti jualannya. Ini juga mau beli nanti. Bener yo, tak tunggu loh. Tak tunggu loh. Iya. Aduh. Maaf ibu-ibu, tadi bannya kempes, jadi saya datangnya malam. Nggak apa-apa Butut, yang penting Butut sehat. Amin. Dari mana lu, Din? Beli kantong plastik, Beh. Lu udah mikirin kalau ntar si Bobby kagak lulus ujian? Belum, Beh. Dia kagak punya tempat cadangan kuliah kalau dia kagak lulus. Belum, Beh. Lu jangan belum-belum aja dong. Ya terus gimana, Beh? Dah, terus bagaimana, Be? Ya lu bantu cariin. Ini uangnya. Iya Pak. Kalau bisa cari tukang servis yang cepet kerjanya. Oh iya Pak. Ya udah saya mau jalan dulu. Oh iya. Terima kasih ya Pak. Nanti kabarin saya. Oh iya Pak. Ya terus kamu kenapa masih ada di sini? Enggak Pak. Ini juga mau jalan. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Butut, saya bungkusin sayur sop yo. Iya, nanti. Butut, ini juga ya. Iya, nanti Mbak Tini mau sayur sop juga. Bukan, sayur asem. Iya, nanti. Kok nanti mulu, Butut? Nah, Mbak Tini lihat kan, aku ini lagi bungkusin pesenannya Mbak Surti. Iya deh, nggak apa-apa, nanti aja. Mbak Tini nih loh, godain orang tua terus. Ini Mbak Surti, yang tua siapa toh? Bob, emang kamu yakin kagak bakal lulus? Bukan masalah yakin nggak yakin, Pak. Tapi buat jaga-jaga aja. Maksudnya? Ya buat cadangan. Kalau nanti tiba-tiba nilainya jelek, jadi ada pilihannya. Kamu udah punya pilihan? Belum. Kamu cari yang bagus, tapi murah. Papa kok dari kemarin mintanya yang murah terus? Biar bisa Papa bayar, Bob. Ya udah, Surti duluan ya ibu-ibu. Iya, Mbak Surti. Iya, Mbak Surti. Mari. Butut. Elah, pengantin baru. Iya, pengantin baru, selamat ya Kang Tisna. Makasih, Butut. Kang Tisna mau masak apa? Iya, mau masak sayur apa? Saya bawa banyak, macem-macem dong. Apa ya? Saya bingung, Bu. Lah kok bingung? Lah tadi di rumah Mbak Yuli itu minta dibeliin apa toh, Mas Tisna? Tadi sih di tempat kerja Yuli teh bilang masak sayur. Aduh, saya lupa. Ditelepon aja Kang Tisna. Masya Allah. Maaf, ada yang bawa HP? Lah, HP-nya Mas Tisna itu kenapa toh? Ketinggalan kayaknya, nggak ada. Monggo. Kasih. Hai. Sheila, kamu datang sendirian doang atau? Emang kamu lihat aku sama orang lain? Ya enggak sih. Oh iya, aku bawain kamu makanan nih. Makasih ya, Sheila. Kamu datang ke sini aja aku udah seneng loh, Sheila. Apalagi kamu bawain makanan. Tapi aku minta balasannya. Apa tuh balasannya? Anterin aku ke butik yuk. Ya udah, gampang. Mama, udah janji sama Om. Nggak tahu dah, Bud. Om gak nganterin pergi. Kagak. Pasti belum dibeliin. Tahu dari mana, Budi? Kalau Om nggak nganterin, tandanya belum dibeli. Kali aja udah dibeli. Beli di mana? Nggak tahu. Kas, kamu nggak akan ke kosan Lamban gitu? Nggak mau lah, tapi kan aku nggak mungkin pergi sendirian. Ya udah aku temenin. Boleh? Yuk. Tapi nggak hari ini juga kali ya. Emangnya kenapa? Aku kan masih ada kelas tambahan. Oh ya udah. Tapi aku udah SMS Ramdan kok. Terus Ramdannya di mana? Di kosan lah, di mana lagi? Sheila, kita ke butik apa? Kita mau ke butik kerajinan tangan.